Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyabad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Antun Tula Apam te Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu le 4th July 2024 Thursday ase. Aru aji la topic tu hoile Isor pura banabo apuni ke matha. Pabitra Kotha Deuteronomy chapter 28 verse 13 te koi ase, "Aru Isor pura banabo apuni ke matha aru pochur nohoi. Apuni thakibo uncha te hi aru nohoi niche, jodi apuni dhyan kore adesh khan ke Isor laga, apuni Parmeshwar laga, juntu ami adesh dishe apuni ke aji, aru dhyan rakhe mani bole itu khan sob ke." Amen. Sob jon jiyai thaka itu prithibi te ichha kore uthi bole. Hobi itu porha likha te, dhon nahoile bi samajik sthiti te, tai khan ichha kore hobole uncha pod te. Mon ekta manu laga namane ketia bi hobole nicha te. Isor koi, "Ami banabo apuni ke matha aru nohoi puchur." Ki matlab ase matha hobole laga? Jodi bi itu ase chiriya nahoile bi janwar, mukhya saman ase matha hi. Ekta 6 foot manu ke bi ase suku khan, nak, kan aru mukh tai laga matha te. Mogos juntu samanya ase hazarta computers khan laga tulna te ase ekta matha laga hissa hi. Itu bi tate thaka nai puchur te. Aru sob saman khan te matha jai age aru puchur piche kore. Lobi ekta corporate office ke udharan hisab te. Sobse uncha rank laga officer hobo, jinika matha utu sanstha laga, tai banabo yojna aru niyom khan ke utu sanstha laga, tai laga dimag logote. Aru jun khan ase maje laga jaga te, tai khan yojna ke cholai loi jabo. Aru jun khan ase niche pod te, tai khan laga hat laga kam ke dibo itu yojna ke pura kuribole. Ki matlab ase Isor jetia teo koi, "Apuni hobo matha aru nohoi puchur"? Itu matlab ki teo narakhibo apuni ke ekta nicha pod laga kam te. Hoile bi barhai loi jabo apuni ke uncha pod te, jote apuni banabo yojna khan utu sanstha laga. Isor dia buddhi pora. Apuni nohobi puchur juntu piche kore, hoile bi apuni hobo buddhiman matha, para laga cholai loi jabole bishi manu ke, jun khan ichha kore lobole apuni laga kotha ke aru cholai dibole nimite. Moses jun polaishe Egypt pora bhoi hoi kene Pharaoh laga banana ekta puchur. Hoile bi Isor banaishe tai ke ekta mahan matha loi jabole pura Israelites khan ke. Isor dishe pura buddhi, abhishek, takat aru shakti Moses ke. Inika hi porhile jibon ke ami khan bi Daniel laga, Daniel jun jaishe bandi hoi kene bananai tate ekta puchur. Isor dishe Daniel ke aru buddhi, sob buddhiman manu khan pora bi mati te Babylon laga. Bishi raja khan ahe aru jai, hoile bi Daniel laga matha uthi thaka nirantar dikhi pai. Porhibi jibon ke David laga. David thakishe ekta charwaha, sobse piche laga bacha tai porivar te. Aru sai tai ke niche kuri kene tai laga sob porivar manu khan pora. Hoile bi kile koile Isor pora morom kore David ke teo banaishe tai ke matha aru puchur nohoi. Isor abhishek kurishe tai ke aru uthai dishe David ke maje te tai bhai khan laga. Teo tayar kurishe ekta table age te tai karone tai laga maje te tai dushman khan laga. Aru abhishek kurishe tai ke taza tel pora. David ekta puchur thaka nai hoile bi thakishe matha pura desh Israel laga. Bacha khan Isor laga, ki apuni prashansa kuribo Isor ke jun saishe apuni ke nij homoy te apuni laga? Teo hi ase strot, sob ashirwad khan laga, aru teo ase pahar, jote pora apuni laga modot ahe. Aji dhyan kuribole laga pabitra kotha tu hoile Genesis chapter 12 verse 2 ase. Ami bonabo apuni ke dangor desh, ami ashirwad kuribo apuni ke, aru bonabo apuni laga naam dangor, aru apuni hobo ekta ashirwad. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirwad hodai din ase koina janai di ase. Thank you. Thank you.